welcome to back my YouTube channel. Jangan lupa subscribe, komen, dan like. 1, 2, 3. Lari ke sana ya barengan. Kelihatan. Bentar lebih 1 menit dulu biar langsung ngantuk cuy, belajar di sini ngantuk banget. Yang mengajak orang lain untuk setuju terhadap belajar bahasa Inggris. Guys, ini lihat kaki bolong aku. Jadi kalau misalnya tentang how to make rice in the rice cooker, maka jawabannya kita giriawan di kelompok Sunda. 1, 2, 3. Sadesi nggak kira? Ah, si Aldi. Sadesi. Tuh kita giriaunian guys. Ini nggak tahu kelompok mana. Ini nggak tahu kelompok mana soal si Aldi. Sadesi kita mau game. Alam ibu, teman etik. Guys, kita mau kuis. Coba geser Naila sama Yuni. Nah, bertiga. Yang tadi dulu. Ya, sok. Kita bertiga guys. Kita bertiga games. Ayo, yang sama ibu mau dimulai. Guys, kita mau pertemuan terakhir sama Bapak Satpam. Sini terakhir. Jadi bapaknya sekarang rambut baru. Iya, Bapak botak. Jadi nanti mah aku mah nggak bakal sekolah di sini lagi, udah lulus ya guys. Ya guys, udah lulus. Dadah. Dadah Bapak. Dadah. Bapak kasih pesan atas sama angkatan ini. Kelas 12 IPS 1, Pak. Pak, kata-kata buat 12 IPS 1. Sangat baik, Pak. Orang-orangnya. Tetap jaga akhlak dan adab kalian. Siap. Siap, Pak. Siap bapak. Siap, makasih, Pak. Siap. Dadah. Siap, dadah. Jangan kangen aku ya, guys. See you next time. Kita mau jajan sih sebenarnya. Kita beli cilok. Beli cilok, guys. Jauh dari Tasik. Aku di sini 1000 semuanya ini. Aku cilok 1, tahu 2. Cilok 2. Tahu 2. Uangnya 4.000. Aku belinya 2 doang, mah nggak apa-apa. Enggak. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Oh, enggak apa-apa. Aku tahu 2, cilok 1. Jadi Awang lucu banget. Tahu 2. Cilok 1. Enggak boleh ya. Mang aku Nih 3.000-an. aku cilok 2 tahu 1. Juga, Mang. Aku beli 3 ya, Mang. Setengah 2. Itu si Amang mesti 2. Mang gitu. Cilok 2 tahu 1. Apa 2 ya? Soalnya kenyang. Ini Mang semua 3.000-an. Aku tahu, Mang. Tahu 2, cilok 1. Guys, amit-amit guys, kita habis mau beli cilok, kita mau mukbang. Kan kau nanya ya, King Kong 2 lagi mana? Jawab sa kemana? Lagi traveling. Lagi traveling, mereka berdua tuh bestie banget. Kita mah nggak bestie. Heureui atuh dak heureui. Cin murang tapi nah. Sini. Cobain ya. Cilok. Kayaknya kayak di sisa main deh. Gue keren. Enggak ada yang Jadi kayak sama ah. Diginiin kayak sama ya. ngikutin. Nggak jadi ah. Tadi tuh sama bener weh. Gila aing mah geuleuh. Apa dah? Baperan. Enak iya. Bismillahirrahmanirrahim. Cantri kimas. Enak enggak? Enak Sekarang lu. ini enggak ada. Mulai sama ditaliin. Ikut. Udah asik. Bilangin pacar aku sih ya. Oh. Padahal aku punya pacar. Pacar aku malas deh guys. Malah beneran. Dia mah enggak, dia cowok kayak gitu teh. Aneh ada butnya mah gitu ke kita. Enggak. Sorry. Nah, temennya ini enak tahu. Aku beli 3.000. Hari ini aku boros. Sama. Tadinya aku mau sholat di rumah tulis. Sama aku kayak. Tapi kan ini. Aku mah haid lupa. Dua enaknya lagi haid.